Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti agas ni Prinsesa Maria. Kalkalpas ti gubat, iti pagarian nga idadauluan ni Ari Charles o Bing. Nangabakda iti nasao a gubat. Ngam ado tinapirdi apasat ti palasyo ket kasapulan a matarimaan. Adag maysa nga anak ni Ari Charles ani Prinsesa Maria. Kalpasan ti gubat, nagbalin analiday ti prinsesa. Saan na akayat ti rumwar iti selet na? Kat saan na akayat ti makilangan iti sabali? Iti may sangal daw, kat. Saan kano akayat ni Prinsesa Maria ti rumwar na patag nga aray? Analangan ti kayat ng aramidan. Agtalinaed kanulaengen ijay silid na. Oh, At akadi pa'y pangibaonan nyo kanyak na patag nga aray. numabalin ko ma. Tulungan na ka mangisubli iti gaganay-gayan ta anak ko a prinsesa. Ay, Jak ammo ti aramidag kan kuana. Prinsesa Maria, amak nga ari. at kamutlatan dito silid mo. Dito hindi kayat ka apagay ayaman, amak nga ari. Anak ko a prinsesa, may mayat normwar ka. Diyak kayat, amak nga ari. Dito yaklaan. Sapay di mo matkutkot siyan ti kanam. Awan nga min ganas ko amangan, amak nga ari. Anak ko a prinsesa, anya ka diti kayat mo. Awan, amak nga ari. Kayat ko laang tiag maysa. Prinsesa Maria, paboritom day ta inlutok at taraon mo. Nana pasing. Diyak kayat timangan. Saan ang mabalin na patag a prinsesa? Imbilin kanya kinapatag nga ari nga ilutuan ka iti kanam. Diyay paboritom. Isu nga adutiin sa anak para kan ka. Agmay sa kadilang ang mga nanapasing. Wen, napatag a prinsesa. Tati amam nga ari, kada na panan na. Ay. Mala, panawan ka dito yun, tado pa'y ti aramidak napatag a prinsesa. Kat sapay kumatamangan ka. Makabannog mo tiyag taray-taray dito'y arubayan. Mona? Naumakan nga taray-taray? Wan nga rod. At ako mamot ay ayam tanya. Awan mat nga minti igatang ta iti ay ayam ta? Matanawagam ka di palasyo? Wan, Rina. Amom, nabayagan akayat ko tiyag pasyar di ta palasyo. Anya nga tatilangan anya. Imbag ni Lola takanayon ang makapan iti palasyo. Kasano? May samat ngamin ababaonan ti ari. Wano? Ibagatak ka ni Lola nga isurot na ta ijay. Aywan anya. Ngam, ibagak kasyaklaan ti isurot na. Apay asikalaang ngay. Wan ata nagbangad ka. Amang ano agpapaanawa kan tulaang ijay. Damag ko ngayon lutuan na kaninanam apasing iti paboritom amakan. Wan, amak nga ari. Nangan ka kadimatlaeng? Awan ganas ko, amak nga ari. Nas ka namangan ka anak ko. Kitang, kumut-kutong kan. Amok, amak nga ari. Ngaman niya kumati maaramidag. No talaga asanak ang makapangan. Anya ka diti marikriknam, anak ko a prinsesa. Awan gaganay kayak, amak nga ari. Ibagam ko man anya ti kayat mo. Kayat ko tiag talinaw dito'y silet ko. Day talang ti kayat ko, amak nga ari. Lola, mabalin ka di asumuro tak iti palasyo no mapan ka agtrabaho inton bigat.
Sino nga iti kadwa ni Luloy no sumurot ka? Ni Mona. Siyak man ang ti ibagam. No sumurot ka, sumurot akmat Nagtal na kayon. Saan kayo nga agapa? Sige matan Lola. Sumurot akmatan Sumurot akmat, Lola. Saan na mabalin sumurot ni Rina? No saan sumurot? Ala, agpakaada kayo kin ni Luloy. No palubusan na kayo sumurot kanyak, ejay palasyo. Anya ti bagbaga dari na kan muna. Kaya't da kano asumurot iti palasyaw. Kaya't da kano ti agpasyar ijay palasyo, lakay. Saan ka day nga iparit jay are ti ubeng amapan iti palasyaw? Saan na nga iparit? Ti pampanunutek laeng, awan ti kadwam dito'y balay. Manano ko mano agmay-may saat. Maminsan lang mat nga isurot mo ida. No kasta, isurot ko nga rod ita. Tapno makita damat no anya ti langa ti palasyo. Santa ka nung agbangbangan. No, data iti palasyo. Amok Amangan no si katagpaanawa. Si kakit di Nakasagana kayo ka din, apok. Wan Lola, nakasagana kamin. Intayo nga rudan. Dito'y takanula ang ruwar nga agay-ayam. Wen amok. Nagmayat taray-taray dito niya. Naglawa day ti palasyo. Kan nagdakkel gayam talaga. O, kamatan na kun Jak kaya ti makikinamat. Nagpartak kamot umaray. Ha? Anya nga rod ti kayat mo? Linambangan. O sige, linambangan. Sikat ti umunang aglamang, tasyak ti mangbirokkan ka. O sige. Di na kun mabirokan dito yung naglamangak. Sino ka? Ha? Sika? Sino ka? Siyak ni Prinsesa Maria? Kayat mo asawan? Balayo day to'y dakkel a palasyo? Wan, anya ti raramidam ditoy. Apay ngaglamlamang ka? Agay ay ayam kami ngamin kanimona. Iparit mo ka di nga agay ayam kami? Apay ko mga iparit ko. Mabalin ka di amaki ay ayam akmat kada kayo? Kayat mo? Wan, no mabalin. O sige, umay ka nga rod. Iyam-am mo ka kanimona. Rina, mabalin ka di amaki ay ayam ti prinsesa iti padata nga ordinaryo laang atao? Apay kumasaan? Amangan noong tandata ni Lola. Mabalin ka di maki ay ayam kada kayo? Wan. Sige, mabalin. Aglamang kayon. Tasyak ti mangbiro kada kayo. Aglamang ta kanon. O sige, aglamang ta. Nagbit na kami anabirukan, Prinsesa Maria. Wan nga ron. Kabisadok namin ti amin apasat day ti palasyo. Isuan na laka kayo anabirukan. Haywan anya. Rina, mabisina kun. Apay nga ibagam kanyak, kani Lola Agtrab-trabaho pa'y mat ni Lola. Amok, mabising kayon. Kasano nga mom? Umay kayo. Ado ti makan iti unag. Ala, amangan no agungot ni Lola, no umunag ta dita palasyo muna. Kasano nung tan na kami ni Lola mi? Siyak ti makaammo kada kayo. Makita yung kadidagita na gato amakan di talamisaan. Makapabisin. Mabalin kami kadi amangan dita? Mabaling. Umay kayo. Agtugaw tayo, tamangan tayon. Umay kan, Rina. Nagmayak dito'y palasyo, ado ti makan. Agsublitan tupay dito'y Sige lang. Mangan tayo pay. Siya, napsuga kon.
Ay, sus, nagiti apo ko. Ay, anya ter aramidan nyo dito, oy. Ha? Diyo ka di amo. Asaan ang mabalin? Asumango kayo dito lamisaan ti ari kan prinsesa. Nana Pasing, siyak tinangayab kadakwada ang mga ditoy. Ay na, napatag a prinsesa. Sigurado nga agong at ti ari numamon na daytoy. Nabsog kami, Nana Pasing. Ha? Nakapangan Prinsesa Maria. Apay Lola, saan ka di amang mga ni Prinsesa Maria? At adun to patikin na nangamda kami kan ni Rina. Ah, Adda kayo ngamin akakadwak. Iso na imas ti panangan ko. nakabasol dagiti apukok na patag nga ari. Iso akayat ko tagkid daw iti pamakawan. Anya ti basol da? Ala, agpudno kayo. Ari Charles, dispensarin nyo no nakiayayam kami kan ni Prinsesa Maria. Mona, Nakipangan kami kan kuana iti atidog alamisaan anapunno iti makmakan. Saan mi matkit di anaibos dagiti makan ijay? dagita ti basol dagiti apukok, Ari Charles. Pakawanom ko maida. Kat saan mo idado saan? Jak to idan isursurot inton maminsan. Puno ka day anak ayam kayo iti prinsesa. Wen Lolo, Nagragsak gayam ti makayayam iti prinsesa lulo. Naglaing agbiro. saan kami kanon ang mabalin nga agsubli iti palasyo, Lolo? Una yan, na napadasan nyo ti simrek iti palasyo. Ken nakiayam kayo pa iti prinsesa. Apay, saan ka di amabalin ang makayayam kami iti prinsesa lulo? Nagitilaeng pada na a prinsesa ken prinsipe. Di mabalin ang makiayam ken kuana. Amak nga ari, kanon tumanan nga umay agay ayam darina, kan mo na diti palasyo. Taapay akayat mo idang agsubli dito eh. Nakaragragsakak no addada ditoy, amak nga ari. Magapanganak no kadwak ida. Kasta ka di. Uwan, amak nga ari. Agsublida ka di pay. Mabidlang. Nana Pasing! Apay napatag nga ari. Ayabam dagita apukom. Ha, Ti kaaddada ditoy ti agas ni Prinsesa Maria. Ayabam ida ditoy, itamat laeng. kasapulan ni Prinsesa Maria ti kaayayam ubing. Katsipod idin, kanayunan darina ken mona iti palasyo. Katijay agaayam da. Naragsak ni Prinsesa Maria. Nagbalindan anasingad. Agingga iti panagdakkel da. Kat idi agangay, nagtrabaho maten darina ken mona iti palasyo. Kat dita, tinulungan ida ti prinsesa kat rimangay ti biyagda. Buwede obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo,
may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.